Faatalofa atu lau Samoa Entertainment TV i lenei foi itula, ae usi mai le faafofoga i le faaopoopoga o ana atamua. Ua toe tofia mai ia Vaatalina Ainuu Enari ma Kovana o le Faletupe Tutotonu o Samoa. E pei ona faailoa mai e le Ofisa o Sooupu a le Malo, ua faamaonia e le Kapeneta e tusa o le fautuaga a le Komiti Faatonu na lauliliuina lea avanoa le toe tofia o le Afioga ia Maiava Atalina Ainuu Enari e avea ma Kovana o le Faletupe Tutotonu o le atunuu, le Central Bank of Samoa. O lea tamalii, o le atunuu ua loa lana tautua i le Faletupe Tutotonu, ma ua silia i le 30 tausaga o lana auaunaga, ma ua lava foi lona silafia i le faatinoga o tiute faakovana o le Faletupe Tutotonu o Samoa mo le isi 6 tausaga. I nisi o tala, o le faatuai ona maua o se faaiuga mautū ma ua le masino faamatalaga ma faamasinoga ua faia faalauaitele i paaga a le Facebook faatatau i le maliu o le alii aoga o le Iunivesite Aoao a Samoa Tuau ma le Tino ia Apelila o le 2021, na afua ai ona laga e le sui usufono o Faleata le Tofa a Levena i le Palemene i le vaiaso nei. E manatu le sui usufono, ua maliu le tagata e tatau i le Matagaluega o Leoleo ona avatu le mataupu i le Faamasinoga. Ou te fia fesili atu i le Minisita, ua maliu le tagata, ua fai suesuega a leoleo, ua i ai i latou ua masalomia, ua i ai i latou ua molimau. What is the hold up? O le a le mea e fai mai ai e le lava molimau? O le jurisdiction lena a le court. O le a le mea ua le oo ai le tatou mataupu i le faamasinoga? Ua lava a vao ai le atunuu, o lea o le a fai mai fonotaga a Malo o le Taupulega i inei, ae vevesi le tatou atunuu i nei mea. We should put this issue to rest. Lau Afioga i le Minisita o Leoleo. Peitai, o se avanoa na tali manino ai le Minisita o Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, le Susuga Faualo Lefau Harry Schuster, e leai se moliaga e faia e leoleo faatatau i ni molimau e leai ni faamaoniga ua oo atu i leoleo, ma e na te lagolagoina le faaiuga a leoleo. Ua maea ona fai faaiuga a le Matagaluega o Leoleo i le latou suesuega lea na suesue atoa ai le mataupu lea. O le taunuuga o le suesuega a leoleo i le latou vaai i le Tulafono o lo o taitaia ai leoleo ma le tulaga foi pe a tapena leoleo e fai se faamasinoga. E le o le taunuuga a leoleo, e le lagolagoina ma le faamatalaga lea e faamaonia, le faamatalaga na avatu e fai ai se moliaga e faasaga i e uma lava na taua suafa i le mataupu lenei. O le faaiuga lena a leoleo. E fia faailoa atu lau Afioga, e le faapea i le Tulafono e taitai ai le galuega a leoleo, Tulafono foi lea i le Ofisa o le Loia Sili, e le faapea e fai loa sau tagi ona tatau loa ona ave e leoleo lau tagi i o i le faamasinoga. E tatau ona avatu le mau anoa i lau tagi i le mea na tupu ia oe. E le gata la i lea, e i ai foi isi molimau e faaaogaina e lagolago ai le tagi lea e ave i o i le faamasinoga. Ma o le suesuega ia a leoleo lea sa faia, e le gata i le iloiloina o faamatalaga uma na avatu, ae na suesue pe i ai nisi mau e lagolago ai le faia o se moliaga i se tagata e toatasi po o e na aafia uma. O le tulaga lea i lau matau lau Afioga ma le faaaloalo tele, ma ua talia foi i lou mafaufau e le gata i le faamasinoga, a o isi faamasinoga ia le galuega a leoleo ia, o la e faatino e ala i le Tulafono. O la ua fai le faaiuga a le Matagaluega, e le lava molimau e faatino ai le latou galuega masani i le tulaga e tatau ona ausia i a latou suesuega ona ave ai lea o le moliaga. O le mataupu lea e le tasi pe lua ni sui usufono o le Palemene o lo o tuuaia ai i faamatalaga faalele. O saunoa le Minisita o Leoleo, o le faitalia lena a le tagata e le malie i le faaiuga a leoleo, o le alu sao e ave le tagi i le faamasinoga. A faapea la e i ai se tulaga e le talitonuina pe le finagalo le tagata lea e fai le tagi e le talia le faaiuga ua fai e leoleo, la e i ai le avanoa i lau aiatatau, alu oe e ave lau mataupu i o i le faamasinoga, fai lau private prosecution. E le gata i lea, a faapea foi o lou talitonuga e i ai se auala le faamaoni, le ala i le tulafono ua uia e leoleo ua le avea ai lau mataupu i le faamasinoga, sue le Matagaluega a Leoleo. O le tulaga lena e tatau ona tausia e le Tulafono. A o la ua uma ona i ai le faaiuga a le Matagaluega, latou te le aveina le mataupu lea i so o se isi na taua i le mataupu lea, ona e leai ni mau anoa e lagolagoina ai. O le faaiuga lena a le Matagaluega a Leoleo ua uma ona fai. A faapea la e e i ai nisi e le fiafia i le faaiuga lea, alu e ave le mataupu i le Faamasinoga. A le o lena, alu e sue le Matagaluega a Leoleo ona tatou iloa lea pe sao pe sese le faaiuga a leoleo. A o le faaiuga a leoleo ia i le latou talitonuga, o la e savali i luga o le Tulafono e taitaia ai le galuega a le Matagaluega a Leoleo. Ma o le laasaga lena lea ua agai atu nei i ai le aiga o Ituau, o le faaoo atu o le latou tagi i le Faamasinoga ina ua leai se talitonuga o leoleo i molimau a Samuelu. Ae o le augani a le sui usufono o Faleata le Tofa Ale, ua tau ona faia se faaiuga i lea mataupu talu e le tasi se sui usufono o tuuaia ai, ae ua maliu le tagata. O le mau foi lena a le sui usufono o Gagaifomauga Nu.3, le Susuga a Laaulialemalietoa Leuatea Polataivao Fosi Schmidt. O lo o faatali le aiga, ma e talu ai o lo o aafia ai lona tagata ma le sui usufono ua tuumalo le itumalo Gagaifomauga Nu.2, e le taugamalie tuuaiga, ma o le a oo atu lava i le Faamasinoga. E le faigofie le tuuaiina o au ma Vaele, o maua na maliu ai le tama lea. E le faigofie leaga o lea e tuuaia, tuuaia leaga. Tuuaia mai fea? Saunoaga a le la itu o le malu. Lea la e taumafai nei e fofo le mataupu lenei. La e faafofoga mai le atunuu. O afea la? O afea e maua ai le tali o le mea lenei? Afai lava la e fai mai leoleo e faavavau e leai ni molimau maumaututu, o ai la o le a toso i ai le tuuaiga o matou? O ai? Toso pea i le oti, maliu Vaele ae faafefea ona fai? Faamolemole, tuga mea ia. Ae ua ou manatu leaga o lea ua liaina, puaina i vao tuuaiga leaga nei e aumai. La e faatali le aiga. O afea? O afea la e fai ai? O lea foi e faatali le mataupu i le Loia Sili, leai se tali. Lau Afioga i le Fofoga Fetalai, ua ou manatu e tulai atu, leaga e tuga tuuaiga lea ua salalau i le lalolagi. Faafetai. O le ala lea o lou le mafai ona nofonofo ai. A faapea la o le auala lea o le private prosecution, o le a tatou o la e fai. Faafetai. O le a tatou o la e fai po o fea e faamaonia ai molimau ia na avatu. O lea lava e folo le oona o le mea lea e alu. Ma le agaga faaaloalo leaga o lea e tapuai Samoa i tuuaiga leaga na fai mai. Leai ma se mea o faia. Attempt to murder, o le a le upu na fai? Taupule tagata e omai e fasioti. I le mataupu lava lea i le maliu o le alii aoga o le Iunivesite Aoao a Samoa ua fautuaina ai e le Fofoga Fetalai o le Maota, Papalii Lio Taeumalesepau le Kapeneta e silasila i le mataupu lea mo le tausia o le filemu o le atunuu. O le mataupu lea na faaiugafonoina ai e le Kapeneta le aveesea lea o le Minisita o Leoleo, le Susuga Faualo Lefau Harry Schuster mai le mataupu o taua i luga talu e aiga i le faipule ia Lealailepule Rimoni Aiafi o lo o tuuaia i le molimau a Samuelu. Peitai i le fono a le Palemene o le vaiaso nei, na saunoa ai le Minisita o Leoleo e na te lagolagoina le faaiuga o le suesuega a leoleo sa faia. Ua uma ona fai le faaiuga a lana Matagaluega. Ua fautuaina foi e le Minisita ia Faualo i lana saunoaga i le mataupu lava lea, la ua fai le faaiuga a leoleo ae o le aia tatau a tagata o lo o tatala afai e le faamaoni leoleo faamolemole o e sue leoleo. Ua manino mai nei le mafuaaga o le salalau o lapisi se i tulou i le 3 vaiaso o le vaitau o aso malolo sa tele ina faitioina ai le tua'i ao otaota i se vaega o nuu i totonu o le lio o le 5 maila o le taulaga. Ua faailoa e le Afioga i le Minisita o Turisi Toeolesulusulu Cedric Schuster i totonu o le Palemene atonu o se lape i le auaunaga a le Matagaluega ae o le konekarate na tuu atu i ai. Taimi nei, i le konekarate sa i ai i le 3 tausaga talu ai, e le o i ai le aoina o lapisi i aso malolo. Ua toe tapena ai i le tausaga nei ma tuu i ai lea vaega ua oo mai i le 4 sa lape ai i tausaga ua mavae. O aso malolo e tele ai lapisi ona o faalavelave. Afai o le aso Lulu se faalavelave ae faatoa ao i le aso Faraile, o le mafuaaga lena ma e ao ona toe faaopoopo aso e ao ai le lapisi i totonu o aso malolo. Ae le o se alo o le Matagaluega e aoga foi mea tutupu pei ona saunoa le Minisita. Faamaonia ai nei le Minisita o Matagaluega o le Soifua Maloloina, le Afioga ia Valasi Togimaga Tafito Selesele, le faaletonu o masini e gaosia ai le okesene mo maota gasegase. O le mataupu lea na fesiligia ai e le sui usufono o Satupaitea, le Susuga a Lautafi Fio Selafo i le fono a le Palemene i le vaiaso nei. O le vaega lea o le tatou masini foi lea e fai ai le okesene. O lou popolega ona o lea ua faaaoga le masini lea na faapea e avatu i Savaii. O le a la le mea la e faaaoga i Savaii? Tusa la o lea ua i ai le disadvantage o falemai i Savaii ona o le tulaga lea ua i ai le masini. A o le masini foi, leaga o matou sa feutagaia le masini lea, e fou lava. Ou te iloaga e le i atoa se 2 tausaga, a o lea ua leaga. Ae o lau faalogo atu i le faafitauli, e matua ogaoga lava le faafitauli e le iloa e aumai mai fafo tagata e faia. O le popolega i lau Afioga, ia, i te i ua aafia ai le soifua o Savaii i le le lava o le okesene lea sa fuafua e i ai lava le latou masini, a o lea ua tuu i inei. Ae na ona faapena atu, ia po o fea o i ai le tofa, po o le a foi se aso o fuafua e toe ola ai le masini lea, po o le mea e le i agavaa i latou lea e galulue i lenei masini fou, a o lea ua faaletonu, ae manaomia tele le lava o le okesene i tatou falemai uma. Saunoa Valasi, e taua le mataupu i masini okesene. O le okesene mo Savaii, o le mea moni, sa oo atu le savali ina ia fai ai i eleele o Satupaitea le masini okesene ae teena e le latou nuu. Sa asia foi Vaiaata ae taofi atu e le vaega o leoleo faapea o le fanua e fai si lata i uta e le talafeagai mo le okesene ae ua i ai le fuafuaga mo le masini okesene i Savaii. Faafitauli lea e talanoa ai i le okesene i Apia, e manatua foi o lea sa ou tatalaina le fale okesene lea, e le i… E moni lava au, ae te manatua lau Afioga i le sui usufono mamalu, e leai lava se mea e asa ma sona atoatoa ma sona faaletonu. E i ai mea ua faaletonu, a o lo o… O le mea e taua, aua o Niu Sila lava na latou fausia. O Niu Sila foi e omai e latou inisinia e taumafaia ma faaleleia atili ma train ai tatou tagata. Saunoa le Minisita o faatali le oka mai Amerika mo le faaleleia o masini i Apia a o faaaoga ai masini tuai ma teena ai e le Minisita ia Valasi le i ai o se faaletonu o supply okesene i Savaii e pei ona saunoa le sui usufono o Satupaitea le Susuga Lautafi Fio Selafo. Ua folafola mai e le Minisita o Galuega ae o Uafu ma Malae Vaalele, le Afioga ia Olo Afoa Fitivaai, o le masina fou o Fepuali e taunuu ai masini X-ray po o scanners mo le uafu i Matautu ma le malae vaalele i Faleolo. O masini nā lea na tuuaia e le sui usufono o Satupaitea, ua faitau tausaga talu ona folafola ae leai lava. Lea foi lava e le i maua mai le tatou scanner, ia lea na fai mai le saunoaga a le Minisita o Galuega, ia o la e toeitiiti oo mai. Ia lea ua 4 tausaga o la e lava toeitiiti oo mai. Lea ua leai ma ni a tatou taifau, ia a o lea e maua atu i le saunoaga a le… o la e 4 tamai taifau ma mea o puppies la e tausi e le Afioga i le Minisita i lau faalogo atu i ai. Leai e sao le saunoaga a le Afioga i le sui usufono sinia o le Maota. Ae o le scanner po o le tatou x-ray scanner lea mo containers o lea e taunuu mai nei i masina fou i le aso 21 e tusa ai ma faamaumauga lea ua oo mai. Ae saolele lava le tulaga lea o le i le aisa ma mea faapena, ia, ua leva tausaga tatou te le vaai i se mea foi lele e puipui ai tatou ports ma borders. Ia o lea lava foi sa tatou masalomia le tatou va lea ma tatou uso mai Tutuila i le leai o se x-ray i Matautu. Ia mo le silafia e lau Afioga i le Fofoga Fetalai ma le Afioga foi i le sui usufono mamalu e pei ona fesiligia, ia o lea ua provide e le Airport Authority se masini faapitoa faapena mo le tatou uafu i Matautu. E lua la x-ray o lo o faapena ona aumai e faaaoga, o le faapena ona aumai e faaaoga, o le x-ray foi e alu uma ai latou faamomoli, ia faapena foi ma latou ato laiti vaeatu le faafogafoga a le Maota ma lau Afioga. O tuaoi faava-o-Malo lea i uafu ma malae vaalele o lo o ofi mai ai fualaau faasaina i Samoa e pei ona molimauina i oloa taunuu ma maua e le Ofisa o Tiute ae o taifau sosogi a le Matagaluega o Leoleo. Saunoa le Minisita ia Olo ua leva tausaga tatou te le i vaai i se mea e puipuia ai o tatou tuaoi faava-o-Malo, ae o lea ua aumai e le Pulega o Malae Vaalele, le Airport Authority, masini e lua mo pusa oloa i le uafu e faaaoga i galuega faatino, e le gata o Matautu, ae o Faleolo. Mau Samoa Entertainment TV ma se faaopoopoga i le aso a taeao i le alofa o le Atua ae faasoifua ia.